Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Min da tegg? Cemmi xas yeffɣen. Ɛad Faṭi dar da. Mara yemsara tcawel lḥal ɣa ixcem. Ɛad tessawar ɛad. Qa mmi-k tecki xas yeffɣen. Amu xaf i teffɣeḍ necc. U belḥeqq Sidi Ṛebbi lɛalamin d ameqqran. Ad ixeṭṭ kulci. Ffeɣ ssa. La, teffɣeɣ ci. Billah, mara wa teffiɣeḍ ḥuma ɣa m-qeṭṭɛeɣ zi min damk. Cuf qinu. Ma tagi di tarret tilifunat-inu ur message. Necc axeddam wa, tneffeḍ l'awamir. Necc la ǧǧiɣ amck d axeddam wa, tneffeḍ l'awamir. Cuf ixef-inu ggiɣ walu. Anza texsed? Xseɣ akid txedmet, kucɣ min texsed. Min i xseɣ? Xedmet-nni ur nebda. Ɣir xḍuɣ akk iḥarragen, xseɣ ad ten-tesseɛdel. Ur teqqar a Ḥusin, xseɣ ad teffɣeḍ. Min da teggeḍ? Kkiɣ-d ssa d abrid, nniɣ-as yemken ɣa yili ci swiǧi ac nẓar. Ccwar-tt ibeqren mara yeffeɣ yufa icekta. Ɣas min ɣa yekcem, qḍant-as akidi. Hay hay Ḥusin. Netta icarh icekr, icekr Meẓyan. Qqen tiṭṭawin-inu. Qqen tiṭṭawin. Azmrux. Hay, hay, hay. Hay, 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 hay. Ziɣ netta tayri tegga ɣer iderɛuc n ccwari bu lexbar. Tayri-nni ma neɣ kum rfaḥ ura neccin. Ḍum n gij nfaḥ yemɣar, wa ǧibu di tidi zzenqet bcen wa iklucar. Hder awar-inek. Taɣza, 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 widi itwedder lǧennet. Tmedem ɣini. Ar as-txedden uqedduḥ d taḍit. Yuṣer ruḥ tamɣatin. Raḥ azucin ḥedd nḍen axs tkaɛzet. Aɣa. Iqqec teggwa. Tbedd. Teɣza man ccariɛ di tbedd. Ɛebdkrim Lxeṭṭabi ɣar qahwa. Yak wa c-d-iḍfar ḥedd? Wa d-iḍfar ḥedd. Allô? Wah. Twariɣ. Aqa-yi ɣar qahwa. Wax, wax. Sḥess-d ɣari. Iqqec min ɣa tawid iḥarragen. Siweḍ-iten wa, kulci qqedden ixeddamen, aḍraq issaɛbis wa. Ima ɣa nṭiḥ necc d cek? Ma ɣa wa twirid? Cek ur ḥeqqeḍ lɣarḍ, maca tesserhiḍ. Maca cek maci imik i tekkseḍ niɣ lla? Iwa ur ḥeqqeḍ lɣarḍ, min tɛezziḍ ad tuceḍ? Takit, zreg ilastik. Tawriqt mara tenqes lla. Ya Laṭif, amek teggid? Tqaḍ. Ɣari, min d ac ɣa iniɣ. Ruḥ qḍ lɣarḍ. A baba, uzma ad tged ijj n lqahwa n tɣellayt am tin i ra tged g rɛesker. Maca iqqec mliḥ. Mliḥ, ma ɣa min din? Za cek i di tettan lqahwa n tɣellact. Wa cek tessen di lla ɣaneɣ taɣellact tɛeṣṣad, wa tca tged lqahwa n tɣellact. Ḥeqqa ttuɣ. Ma cek melmi tettud, mi ɣa tettud nhar-a. Ici yuɣin. Wa c ɣa txawaḍ deg wawar. Min tegged? Aqa xeddmeɣ, kifac min tegged rux a baba? Min txeddmed? Baba? Takka ssnaza min txeddmed. Maci gja i l'informatique. Ad raḥ ad ac-d-ggeɣ lqahwa n tɣellact, maca di ukaṣru. Aqca baqi ittṣuni g tilifun. Ṣaleḥ. Allô, Si Ṣaleḥ. Mamec ddin, mliḥ? Allah ya weddi, neccin wa nxeddeɛ ḥedd a Si Ṣaleḥ. Melmi? Rextu? Waxxa a sidi. Waxxa. Wala piquante. Yidir f ṣṣudfa nhar-an. Nḥendu ɣa nesxar iqehwiyen. Min ɣa tusid ɣar rqehwa? Wa min ɣa issnen ɣa yiwdan ɣar rqehwa n Zzirt. I tura ca Zzirt wa teqqim di rqehwa, d ijj n ḥajet ɣa tḥeṭṭi taḥt tazd. Zid ay teḥḍiḍ yak. Ẓennt ad ac-iniɣ. Bra ma tafed ad teffɣed di rɛada aṭas. Siwer uɣari bu lweqt. Tḥessed ad ac-iniɣ, acu ǧbu tḥussay. Wa qqim tḥeṭṭiḍ aya. Wa ɛawed iḥaragn wallah ma nteksi. D acu kan tḥussay. Nɛam. Min jar dak ḥussay? Iwa siwer. Aseqsi n jdid jawab ɣennit. Nečč granc, rḥem walidin. Ammas wa d-yessari ca tebyaxit am cnawt-a. Melmi ma teḥtaced ad c-ɛawneɣ aqa-yi da. Immic-nni iḍha, wac nexba xas? La walu. Amina tamɣart-inu. Amjahed. Yallah ssneɣ-t. Maca iban irxa u tɛerras. Ala iḥeccem-aneɣ. Si Mjahed, ɣari ijj n ṭṭalab mara texsed, uzzuɣ ad tɛawned tuzzut g ttaɛawniya. Wa tiri ɣar xaḍar-nec, Si Ṣaleḥ. Maca ttaɛawniya n zzitun, ad d-tas mxira. Mi ssned ttaɛawniya n zzitun ixes? Ma min da bra zzitun a Si Ṣaleḥ. Akka ad ɛduɣ. Ken yejji Rebbi rebda tmunu. Cum, yudef Si Ṣaleḥ akuzina ad ixer. ألو. توحشناك. بغيت نشوفك ونهضر معاك. إيوا مزيان مني حنيتي عليا. قلت لك أنا اللي باغي نشوفك، ماشي أنت. فين بغيتينا نتشاوفو؟ في الساحة وسط المدينة. غدا مع 10 الصباح. Kenza, mani iǧǧa baba-m? Iruḥ ɣar bnadem-nni. Min c-yuɣen? Ala walu. Qemḍeɣ cwiṭ. Min c-yesqemḍen? Aṭas a Yidir, aṭas. Ayaz isemḥ dayi. Iǧǧi temmut, yemma tuzzer xafi. Ussan ɛeddun neccin wa neggi walu. Ur tigged. Kulci ad iɛdu, xa niri mliḥ. Ar melmi? Ar melmi a Yidir? Ar ɣawsa xa teffeɣ taɣmaḍt? Arma qqimeɣ qqneɣ amezri-inu ɣer tiwci d-yugin ad yaweḍ. A Yidir, necc qa wa ǧi bu am cek. Necc qa d tamɣart. Di tmurt min di sekkwan yeryazen waha. Di tmurt min di tamɣart traja aryaz melmi xas ɣa yaḍu ḥima a t-yawi. Mec nenna yemma beɛda, neccin timɣarin waha. Ta d lɛeqliya ixeṣṣa ad nbeddel. Ixeṣṣa, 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 awar, awar, bla, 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 bla. Bcirin tu kulci. Mix tmenɣid ruxa, Kenza? Mik tmenɣid? Qa twariɣ tessemxaweḍ timesrayin. Wa ssemxawaḍeɣ ca a Yidir. Timesrayin marra sqent ɣer wayawya. Min dani thimman rux, Ṣalaḥ d bu ifiran. Ur yeqqim walu akis nfeḍḍa. U men beɛd? Ur fhimeɣ. I men beɛd? Cek ad tkemmleḍ tɣuri-nnec, ad teɛzuḍ ca n icten xas teɛḍiḍ ad tawyid. I nec? Min ɣa ggeɣ nec? Ad ɛeqbeɣ ad zedɣeɣ ak yemma? Niɣ ad ɛzuɣ ad kuleɣ, ad ɛzuɣ x waryaz i d ayi-isemḥen. Iwa siwer, min ɣa ggeɣ nec? Aql. فين راك؟ ماشي مهم فين راني. المهم راني كنشوف فيكم بجوج وكنهضر معاكم، واخا كنت ناوي غادي تجي بوحدك. أنا وكنزة بحال بحال. هادشي اللي كندير راه في المصلحة ديالنا كاملين. هادي غير هضرة كتسكتنا بيها. غادي تجي الوقت ونتعارفوا، ما بقى والو. دابا دخلنا عليك بالله، كون درتي كيما ديما تعيط لينا وصافي، لاش جايبنا حتى لهنا؟ واش بغيتي تفرج فينا؟ توحشنا نشوفوكم وانت أكثر. هادي راه كتسمى سادية. شوف، خلينا من هادشي كله. نوال غادية مزيان، شادة بزاف ديال الدواسة على بويفيران وباغية تدفعهم للمحكمة، وحنا مازال ما لقينا دوك الفلوس. قلتي لي في بيت النعاس؟ لا، ما عنده تما والو. على هادشي باش عيطت ليك. بحث في هادشي حتى انت قبل ما يهزنا الما. واش عندك شي فكرة منين نبدا؟ ما عنديش. واخا. بغيت نهضر معاك بوحدك إلا سمحت كنزة. اجي انت، مادام ما عندك حد في حياتك، علاش ما فكرتيش تزوج كنزة؟ انا غير كنقول لك، واسمح ليا. Tuɣa tennid-iyi tesbeddeḍ ddeɛwa n ṭṭalaq. Ɛemmi sul nniɣ manaya. Nniɣ-ak ad ẓareɣ min mumkin ad ggeɣ ak lmuḥami. Mecḥal ɣa tekked x zzaɣ dak lmuḥami, x min ɣa tekked? La, ṣafi ruxa. Imi lmeḥkama tessekli s ddeɛya? Bac ad nṭelleq a Meẓyan. Semma d cečč da tkellmeḍ am yemma ixef n Muḥ. Allah yehdik a Meẓyan, Allah yehdik. Azuɣ ɣir ay tfehmed. Nec ur k-sseǧḥeɣ ci. Nawal, qbel ɣic ma wiɣ. Ɛafak. Waxxa yili min ɣa yiri. Meẓyan, azu ad ak-iniɣ ṣṣaraḥa? Wa. Siwel. Cek ur d ayi-tseǧḥeḍ ci. Ur ǧi wamec i azuɣ ad awiɣ. Cek a Meẓyan ɛad ur teksid ixef-inek, ɛad d amaggad. Am wid yettwarid. Waxxa. Imi-tneɣ niɣ d iǧǧi-tneɣ i ɣa mgaddis. Mamec? Ad zak stkelfeɣ nnit. I necc? Mermi ma texsed a Meẓyan ad zud tẓared, ad tẓared. Tuɣa ssneɣ illa teɛjeb-am ixef-nnem aṭṭas. U ɛemmas wa da yetɣeyyir wur-nnem d abaɛcan anect-uya. U belli cem d ijj n tḥeggart waha. Maca ura necc wa qqimeɣ ca xseɣ d ugac n cnawcem. Maca mara huzzeɣ ad am-ǧfeɣ, arḥem ad kcid ttanazul x min iɣ-teǧǧid ɣa tecced. Tesrid? Wa tegg walu di rxaḍar-nnem. Cemmin xam qa teggit. Maca qa aḥenjir yetmettat. Necc waxxa ur xseɣ wa t-awiɣ, walakin ur xseɣ bu ad immet. Min ixs Sidi Ṛebbi, d wenni ɣa yirin. Maɣa necc tuɣa xseɣ Numidya-inu temmet, niɣ aryaz-inu ad iyi-yesmeḥ. Min xseɣ ad iniɣ, tudert wa teffiɣ bu iwdan am necc d cem. Mara qa akis, beddeɣ zdat-s amcan ijjen ixs ad immet. Dinni ssneɣ illa tudert ur tseggi walu. Tuɣ ixef-inu tuqqa min da yemsan. Dinni ssneɣ illa tudert amcan uḥenjir d ameẓyan. Mara ikket icem ḍeḥkeɣ-as. U mara izɛef icem, irar akis. Mi zi tiyita-nni d izɛifen-nni, tinni ǧǧant tudert s iman-nsen. Ixeṣṣ ma tent-tɛiced amenni s uɣir xam. Mec d manaya da yesɛeṣṣaben. Necc turiɣ tudert-a tegga am ijj n temɣart ɣa s-iniɣ n bab. Ijjen icna, ijjen d aɛeffan. Uca aɣembub icnan, teccan-it i wi texs. Aɣembub aɛeffan, teccan-it imarkayen am necc d cem. Waxxa texsed ad teṣberd, waxxa texsed ad tẓared min dayes icnan, netta tɛeṣṣemt ɣa-m aqemmum. Texs a cem-tzɛef. Min xseɣ ad iniɣ, wa d aca zi ddenya, wa d aca. Kenza, mic mi beddren, qaɛ ur tgid ci amya. Ura cem tbeddred. Ura cem tuɣa wa teǧǧid bu yammu. Mamec d am-nniɣ, tudert ɣa s-iniɣ n bab. La kent ɛezzu ad am-teccen aɣembub-nni icnan. Ay hay, ḥta rux. Tami zzag teqḍa ḥaja. Qa necc temsara-yi am rkas-a. Mara yarreẓ waxxa tessasqeḍ, tɣima taẓẓit tban-d. Ḥaṣur, necc tudert-a tessas-ayi ixedman n tudert. Acu i tennufad di rqebb-nni? Azzuɣ ad ak-xzeɣ rḥeqq-im, mi zi cek teẓrid. Cuf, a c-iniɣ ijj n nhar qa wa tḥiwid ɣi tnayen. Mara tuɣa traɣid i Mḥend a c-iniɣ wi k-xeddmeɣ, iɣ min teggeɣ ak Ɛzizi bu Ifiran, qa ɣa nhar ma taẓid ad teččif nec. Ur tigged, cmani kulci ssneɣ-t. Ca azzuɣ ad ayi-tɛawned Ɛziz kenni tennid. Ɛziz texsed? Cek xseɣ zzag, ǧew zzag-s. Wa siwer. Azzuɣ programme n bu Ifiran, min itekk ggur-as. Mayemmi? Ad ččeɣ min isseqsa patron-ik. Taf tsekked-d gi WhatsApp programme. Iḥeqqa. Ɛafak xtwara-nni umi d ay-tenɣiḍ ci. Ṭalla. I min ɣa negg rxu? Fekkaɣ aneggura. Tḥecced bab-icek. Qeṣṣaɣ akim wa. Azzuɣ ag ijj n ccarika, mačči d ijj n umeddukel-inu. N l'import export. Min i taf ttawim? Ttef nttawi-d leḥwayeǧ n tgemrawt. Muṭur-nni n tɣaruba, ma min teḥtajim imikk. Biddikum ɣar tmurt? Wac mula zedjit d iḥenjan? Iḥenjan d lxedmet, ma lɛalaqa? Ad neqqim ɣa iḥenjan. Zeɛma nessari cwiṭ maḥ nefsus, neɣ lla? Amer ḥeqq, ddit-at ɣer beddi. Yalla. Allô? Amina? Mamec teǧǧid? Melmi? Mani amcan? Waxxa. Qa cem weḥdem? Ṣafi, qa d-aseɣ ɣar xtun.